Durante plantão, o Centro de Saúde Armera resiste caso espare um alurecem. Centro Saúde Armera resiste dados epidemiologia, bamoras ispa, husi fulan janeiro, to fulan março. Hamutu krihun walu, tolunulu resin rua. Husi número ne, feto rihun hat atus hitu limanulu resin rua, no mane rihun tolu atus rua walu nulu. Além de moras ispa, tuirfali mak moras diareia, ho total atus walu lima, no moras pneumonia atus tolu hat nulu. Chefe Centro Saúde Armera Manuel Soares Ateten, moras ispa afeta liuba iha labari kiksira, no banhira la halo atendimento la lais, beli iha complicação ba iha moras selo. Causa ma moras ispa ne maka, primeiro, usi ambiente, quando ambiente ne be maka la saudável ida nemos, fo moras ba labari sira, higiene pessoal ba labari sira, danuma ina amasira la dona atenção, fo haris labari sira, então, iranemos vele causa ba moras ispa hotu. Atu prevene, maka primeiro tem que fo labarisira tem que hotu tem que tuir imunização, tem que vacina completo. Segundo, precisa a misemer fo formação saúde ba comunidade tem que ir ambiente nebe mamos na saudável, e na amansira tem que cuidar na parte de ser neuansira, fo harisira, fo hatais nebe mos basira, e que os liu maca precisa tem que nutrição nem maca dia. Bahira e tamos mas nutrição nem la dia mos. Alo lavar ser ne imunidade netu, antau bele mora ser ne bele conasira. Desafio nebe Centro Saúde ne Hasoro, mak bahira bahalo promoção saúde terreno. Mai be participação husi comunidade la máximo. Pessoal sira, pronto para a tua serviço, atende sira e a Centro Saúde no posto de saúde. Mai be itania malu sira, dalaruma sira mora be kamaan hela daruma lamai, mai be daruma sira ba uluk tiap hari be tradisional uluk depois si mai. Idane ami sempre fo promosaun sauri bebek bebek, mai be balu comprende, mai i balu kuan toda nona mak koi mai. Idane mak hanasa ami nia desafiu nebe ma me hasuru. Tamba komindane ita invest ita convence, mai be hanasa buat kultura nene sei futumetin hela sira. Antau idane mak hanasa desafiu ita mai. Manuel Soares explica, liga para recurso humano e a centro saúde, né? Lá ia problema, também centro saúde né? E a médico tolo, enfermeiro hat, no parteira, na inhat. E a posto saúde rua destaca médico ideira, no mos enfermeiro, no parteira. Recurso será o suficiente, mas be quantidade ne be ia, sira na fatin halau serviço. Efigênia Babu, Lamberto da Silva, GMN.